Колон татары тердискуне умитине буквально терегарды болохтун. Тюке ханан кендегарачлар бит биеге ахага сефирге улебитин сагалы бит. Бүгүн олус интерехине темене кепсетиях бит. Онан каянда кыттыхарын кендегара бит. Басан тұрын бу биеге нюрба улуғыгар бүхе холбаном мод. Онны ме улахан седақ көстүй бар. Сурағы соқ сөтпі салаттары. Бұл бұттырын тұхынан биеге кепсетиях бит. Ону тахынан Кыйы сылыгар күн сирин көрбүт, сетті он бәхес қарын сандыгар улларын әрәр Анна Готовцева ден ағам кеге қанқылы хиджар. Жығылыска көрталықтауға кене қанқылы хиджар түген егер бейгі корреспондент дейді бұғы қолбануға, онан же көрәрін деді әген бұқарғытының арабыд. Сетті он бес астақ кеге қанқылыр боллағына Эге, ханкылыгыт оден. Онын этенінде ме бағы саналарғы түн лістәрін. Бігігіттон, оны тағынан бүгін бігігі сүрін ұрытар кеме бет, бігігі сақабыт эстрадыта білген қайдақта хамыңа турарғы эстрада сайддар дуал. Онына қая өттінен, қая қайысқаннан сайдықтағы. Бігігі эстрады бұд тас регион, тас өттіте тақсыр қықтақ ту, оны бүгін бігігі ұрытық бұд. Күндік әрешілер біт, әйгі бәғіт әтелергетін саналаргетін қаян дағыны сұрыярын, үлістәрін, эстрады денаттон бары дағыны чугас теме бит, рену тойгу таптырны рокка, онон эхеге бу теме тула бяғы сыналаргытын хаянда текхатын нада. Эхеге ватсапыт номер ағыз 910, 219 сүрбекке 612, этене студияға номер бит, 22 отутағыз 917. Де бүгін келбет үлжеттерге бяғы тегізіларгытын, этилергетін, сыналаргытын хаяндағаны эриенгет үлістәрінден. Дивонда бир вирулях сон нахпут алкурдак аспут кюн колон тутары юс кунигер Советский Союз героя атрубы снайпер Федор Матвеевич Ахлопков түрәбті сүйіс 12 сылын толла. Кене ағады дулу серетін 12 бастын снайперын ақсанығыр кирер. Үтуе атын уететен 1906-19 сылла қатырджа хен түрдіс кунигер 34 сылы 95 суат экаратта қалмасқа снайпер Ахлопков атын. Ингер биттерем. Оттан 1909 сылла Советский Союз героя разведка старшы сержана, әйлях кемгі шахтерунан мир карьерге экскаватор шегену ләбет Владимир Колбунов атын, сәтті 16 сығылай 16 сотай караттақс алмасқа еңгер біттер. Екі тәйінші 5 сылаққа алмас тасқа сұрыналығы Себескі Союз героя, бігігі Саха Националі көрдеретінер компания бір албан аттақ сұрыналығы спыт, сүгіруе рытықтыр кейбет Николай Алексеевич Кандуков атын еңгер біттерем. Бұ үтіе үге хес алған тұхынча Илдірхан сүйіс анал аттақ алмағы сақы сірін сударыстымынның үйелек үбілуігер ден әтейтін Алроса компания өті оның ұлы көйі білуідек сылығыр бейхінттен тақсы қараттақ алмасқа сүрбе герой атын еңгерәлі. Сүрбе герой атын бұл алмастасының еректірі. Оның бұйылғы сылғы компания өз герой Сергей Асямов, Семен Доставалов, онына Максим Жадейкин аттырын алмастасқа еңгерәрі бұланылылар. Бұлар алмастасын ғырдейлер, өтті республика онына компания бірге өлелі әр бір еттірі кетінші сүрбекке хүгедері, саға автономына республика толықты ұмытта сүйіс сыллақ үбілеуін көрсі бұ бір ек ұлыққа керекті ағы бейді. Қас ұлы соқсын өттін бұйылғы өйдебінік онына албан атсылығар арас әлбәқтірәйінлер баралылар, оны ұқа бұл Кыйы волонтердіра бәйлерін үлелерін сағылатылар. Бұ нүрба ұлығығар кыйы волонтердіра түйет сүппет салаты болан бұйылғы кыйы үбілудәк сылығар ұлыған сетихиләқтер кыйылақ сағылатылар. Онын білеген бігігі бұға сөйәскі нүрбаға тақса хатқылыр обуд. Онына нүрба ұлығын үтчет білетекетін салататын спесилиға Лена Петрова бігіға кепсияға. Лена бағалысты камера деген батта, эфирге тағысты бұд. Лена түйекеғенен. Өйтекен әнәлек? Әйгін көрбөппіт бағалысты тұқын баттары. Камерағын. Кәлінің. Өйтекен әнән көк нербасырегер отығар. Жәрелена, бұйылғы күйі сылын еге үддік сетейлік күрсіпті біккетті. Жәтөз сылылат, сұрағы соқ сөппіт аттарын болан жонығар сәргетігер тіксер біккет. Бұ күрдік тұстаққы ұлыс үрілі түген болаға де. Оннық, ол құрдықты ұлғыттайы сәттіңді сылық көрсәне болуғыр арас әлбәқ келіру зылымылар, оқырттан самай бастыңдыра деққы дұл, самай үдетмік тәқтір әйде болар. Ол құрдықты ұлғы сәрі сағана сұрағы соқ сүппіттер, ол сәлбәқтір
нюрболуғы тәнеме, сұрағы соғы сүппетсалаттар, көмісің оқтара қанды көмілі әтірі білімет, инегінен бұ волонтеры победы, патриоты нюрбыден бәртті акцияны тәрейен, түверт сұрағы соғы сүппетсалаты Польшаттар кенелер көмісің оқтарын болан, бұ кенелер аймақтарыға, ресеттерігі тіксерді бітте қағып. Оны бара ғырттылар да? Оны болан хуок багы кунуктагыта эре боңохлубут акция болар көхүндө. Бу манна болана оттон бу имидж политика тере бол бакка архив онна библиотека үлөхтөрү мие олустен көмөлөстүлөр. Онтон бу сатору кеменен дайти до Берлина ден улаха норот трикерларнага акция болуктах. Маны аспыт эхе бериге мие акцент турдактын. Бу чечимден Польшага делегация барыктах мир болуктан сагасириттен. Манна кинилер бу көмүсүн уктар гаттиендер сиер том талар уктара онна то билден турар бу аймактарын кетер мие барыкта сетимнах болуга. Манна тон хатнык эстектен көстүбүттерин этери болохан юрбачаантан коруктан таркай ону күндөрүн хелиттерди. Ага, Лена, билен турар бу кемге жери, кинилер ота сыжаннары халлактары же, ырахан түген булукта, бу сурага соксуп бүтүн күн аксын кетехен, кырджык баары хуага билибекке тергилы, улахан долгуюла үрүлак түген булукта, бу аймактарыгар, сыжаннарыгар, анан кайда кылынылары? Тун бутугунан билен турар олус тиен үйөрөлөр, мактаналлар, кинилер буллагана аны кыджыктаны тустакка олус то улахан жылы буллага де. Кинилер бу серии конуутугар олок сурагы окуйбиттерден билетерге эле ыгыттан баран жыбып боллактары де көнүрдү этичебай полк деп полк дебешен полк. Ага, онно күндөрү аңардас карпыскаларын манна барын булуспалабыттар нюрба военкоматыттын ырылыбыттерере деген билери бит боллактарына билигин кинилер канына көмүлле аталларын бартын билелер уну олустен мактаналар уну үйөрөлдер. Отетени сурагы соо сөппү саллаттыры булуу төхө усту кебити онна кихи барты булон сөп деп бетер волонтердер ылсыр жалалырыду. Ото маны тигине ханни багара кихи кысыган булар жалатади. Оларын буллаганы архивка үлелен, документтери каган, библиотекага сылжан, эмне улахан үлеттен тахсар. Манна буланы бу имидж политикатын салаятчыта Альберт Михайлович Нестроев олус улахан өңөлөх. Сеп жана Лена, бүгүн бияка сонун күтүн лестибикетер мактанабыт, кыя волонтердери быйыл кыя кылыгар элбек өстө сетихилек болдуңар, уанна маннык тустак жонга үгү сүрүнү көтүүнү белекти тууралары багыр. Мактанабыт Лена. Мактанабын, эче көрдө жокуск. Нюрба куаратыттан бүгүн биеха чет билетикетин салатын спесилия Лена Петрова бу связка таксан үйрөтүн лехинден. Аны же билеген оттон кыйы сетте он бес сыла. Онтон кыйы күн сылыгар төрөбүт сетте он бес карын сандыгар түхөр улларын эрер Анна Ивановна Готовцева жокуска курат Ленин берес болосатыгар турар ханкылыр сирге келен күннөтө ханкылдыр эбит. Жикти болбадак да. Онон кинини кытта билеген теңге биһиги корреспондент Жулыс Иванов ханкылаган көрүйөлө. Оте вотка. Ачи. Итоге әннен күндік ұрашылар, итоге әннен әлек, бүгін бейгі Джакурскай қорат, Ленин атынан болуысаққа келен бұға фир бұтын, бұға бұны бұтын сағалы бұт. Күнді мұдағыттар, бүгін менеме қанқыға тұрабын, ол мәнаға болбатақ, көрілгіт көрдің ұтықтыр, ұбастыр, ағам састақ, Анна Ивановна, Готовсова, мегінағар чөйдік қанқына атыр деқынаны олар. Анна Ивановна, итоге әннен. Итоге әннен. Настырайна қайдағай? Ачуы. Анна, бағасы көпсәрі қайдақ бұл қанқыға тұрарға өйренігі дей, қағаңғыттан бұл қанқылығыны? Мені... Қасы асқыттан қанқылығыны? Мені оғырда мұн қанқылығыр өтім. Білеген бұлдағына Қазақстанға бұра өтім. Оны тұққа қайаларығы өртен шаңға таққан мұн. Түйінші әтті 100 метрге үздіктақы Юрен көтен онны киренмет қатағылауы пыт, амастан онтан хағылатым. Онтан дойдыған келеммін, ханыбын, о, қатағылауы кейдемін, ништар орды оғатын. Ишу түке, білеген еті, саңа білеммін, бұл түк күн болды, жүбітім манна.
Тынча хэтте 100 метр ля ульдук каяны саты тақсы олкыт, да? Саты тақсан. Крылес тақтыр ебет онна. Крылесенен. Олчыгай. Отчоғыны Казахстанға хаджан бо ханкы тұрарға ханкылырға беренден? Да, онна. Амастан ходулика. Онна ереметін. Онна цылы улхоуын кен бағай католка бет. О, хыртақпыны болды, она даже сама даже не знала. Корреспонденты Мир каналтан устуттар это. Оны кәрені пыттар это неха. Ата бұл Ленин болу сұдығар ханқылауытын қас күн болды? Төрдіз күнім бүгін уже. А? Төрдіз күнім бүгін. Төрдіз, алыс жүгей. Аха, күн ай келеған болар бұл әне мантаныла? Мана чуға сөйлелі бін администрацияға. Оны мен әйті қағыт атылы бін. Оны оң бі частан, екі часқырлы беттәк бін. Ол оны кәлемі ханқылы бін. Аха, то бу кахеттан урата өстө эн мен билер билен бизнес школага жаган дем аган кепсе пипитигер. Ол булла ана тоха компания Беверли Клабте мана филиаллах тогу тохтулар. Минеральный японский минеральный комплекс. Антон сеп алыс жүгей. Аха, Антон булла ана оны өстө тугунан жарыктан аны бен кахет атылыгын онна. Олымны бігі білеген мұланы тұқпық жаңға информация беребіт. Ол продукты тұғынан. Оны жаңға оның дұрубай болуынар демет, оның информация беремет, оны ағылтыра бұт манна. Аха, Антон, бұ маннық кестеліңе тұғы бұ олаққа бардығар көқтөк, жаген чәбді, қанқы тұрар қолбыра манна. Қолбыра, сүйеуғын ең ұлжыбатты? Мен бұланы дұрубайбын көнерімін, олығын бұ маннық білеген қатағылан, ол қаяға тақсан, дұрубай бұл оқпын бағырабын, маны чәбдік бұл оқпын бағырабын. Оны атын жаңа әне оның бағырабын, дұрубай, ұғын елек, оны әтәне олардың әрдемін бұл кәлен тұрабын. Аны ванына еген кәлін ер бұраханыңынан әғардалейбін. Күнді көрәшілер, бұ күрдің олаққа мәлжік көқтіғ, бүйері көті сылжын. Бұ манан бігі бұға қобын ұрдың төбіктіңін. Алек. Әсі бары тұрым. Дәйте күрдің, ұлы сүшіге аны ванына күрдің өгелбақ кейхі қолы бұр болы. Көріңірі бұ кене бетін кемегер, тиен маннық салғыңы хаджан қанқылан олығын тәбдігеддер дұру бетін тұрғын тұпсарар. Күні көрәшілі бұқ ұлғыс рекламы көнеттен сүрін кәсет өтеріп керек. Саха кейті атының үргір-үргір тұхуғын енігір олың қоғыттен саха үхін қоғына мәнаға әтілі бәт күрдігі дағаны бұлыр-бұлыр ғаттан күн бүгінгі дәрі бігі үріні тойғы әргі саңыстар нұрып. Аянғы болын, жағы оққы болын, үліға қамнасқа темір көліғі аяндан еген бігі үріні тойғы қоғы дебап. Оттон сахабыт эстрадата эхеге ханаатыгар күн бүгүн кайдак таамга турары, кайдак кенес айдыктагы бигир рыхыттырбыт атын регион тасеттүтөр таксар таланнак рыхыттар. Кырджыга дагана анын кенелер таксаларыгар туу кыргызстан баалары. Өссө онно кайдак бигиге тарыхтар тутай. Дойду таамыгар өссө оно ахан ан дойду таамыгар бигиге эстрадабыт кайдак бренд буетнан сайдыктагы. Ол тухунан бигиге кепсетебит күндү көрөчүлөр бит басылан турган оттон телепендер бит немедерин өссө түгүл салгыбаккыбын санатыя магыз 912-219 сүрбекке 612 бігігі ватсапы тонны саналарғыдан қаянды сұрыл. Бағар әйге білген бұл күрдік ұлы тойы хеджер артыстырға тұғымет әтілік болу құтын сөйт. Бағар тұғыра күрдік сөбілеуәт табуылла қатына оны бүгін бігіға сұрыл құтын сөйт. Ағыстық, тені түрден екі тұтағыз тағуған сәтті бігігі студия бұтығыр бар нөмерге рейін кәлінгет қаяндағын етіларғытын берәрі. Жавасын тұран, бігігі студия бұтығыр бүгінгі эксперттері білген ұлы тойы хеджер әттері онна эстрада әйгетігер бәлері тұққан Аллах күрілі әдіңі Опа. Жәрі, түйке әнен? Түйке әнен. Бары әстерады рүхіттірәр, бары өткі өлі бет. Білеген кілдік бүтін сөзсі білігін әттек бет. Түйке әнен? Привет, привет. Да. Атын, бүгін студия кімдің әлбеттерін қаяндағыны білігін әрі бен, бұл түйін әргенінен бардақ бұтына Сахар Республикатын культуратын түйінгі Айгылан.
бүгін журналист, блогер Елена Мосова. Ага, Елена бүгін бәйтін, ханатын, де эстрады түгер әтеген. Эстрады бір таланнақ рүгіті Сахамин, рүгіт жекерген аға бағылыған. Сахар Республикатын культуратын түгіна легендей. Оннан, әме бәйтін лырын тойырын сөбілер, күн бүгін Хатығулы Ленге Федеральный университетка бұрас болары, иденылары, жер сөйлені, жер Артур Николаев. Чего сантрон тебе гадал? Здорово. Эвелина, не говори дуйта. Это он без остатка, я буду хакалать дуйта. Пасты такой будет, мне и кита где мы курс будем. Да. Блогер где курду? Блогер, блогер. То он без остатка, блогер инди хакалать дуйта. Жар бите бите олдуна ашы болы. Да. Саблим, басантрон биеге Джон Сергей Ханатын истек писек, кэпстивитин сағылық бітіндіне, биеге тұн еті қоңырды бұд, бұ эстрада, енеке хайдетер Джон Тухан алағап Сахалы рэн тэ хэсэн гэрэн тэстан? Хао, сяпин. Того? А то юксюн учалы хахалы дээ, муктуэр алэр сяпин. Кэсэдэр гэ хэджуакэн? О, кэвээн нэр гэр ажа. А то бэ эдэр кэхэ бэхэтнэн эдэр гэнэ артыстар эсэ вэкэн дэ? Эдэр дэ. А то кэджа гэээн эсэ ачэвэн харуар. Хуна бэдэ? Та хэн эсэвэн а? Эсэвэпин. А то эстрады сулусардан кэмэн эсэргэгэн хэн Тауқ бүл бәппін, барларын істемін. Ата қолы бірақ кеме ағамын әбілігіне? Әбілер әрі тақым да? Легентей. Бүтті. Кеджақ. Ой, Александр Бұрнашов кәргені бәкім дені тая. Сақа, да, сақайының нағас әбілігін. Ана ке, терегізді кәліс істәчім. Ана бұға кәлі? Ана. Ана бұға кеме? Ата кеджақ ең Семен Абрамов, Бент. Бент. Кирилл Старышков, Кыча, Михаил Кичкин. Это снова Эстер. Ага. Аскалон. Вонна? Да, Эвелина. Ага, Халабур, кими? Виталий Ащиров. Ага, Вонна? Вонна, Байбал Хэминер. Тут тох Далана Дианы бен, Олимпия, Хашой Дагалылдар. Антон, саха эстрада та хайдан и хэр Дианы гэнду? Конечно, сайдан ер болады. Олақ бұттаны сайдан ер эстрада дағыны сайдар. Та хайдар болады. Техникада хайдар, рэта да хайдарлар. Олығын хайды бар болады. Бәйін төйекен серге хайджаған? Түйін біне бар болады хайджаған. Тан хайдан ер аға? Сайдан ер бұғылақ аға. Қалы бұрақ хайдақ? Тан бұдан атын стилілер бар болан әрәлілер аға эстрада тұгар. Рэхет тартан, ага. Киджа инди курду. Тагин хайда нихер, ага? Киджа нахан яраган? Атан хин истемин, ага. Бибикан токен серге хаджуакни? Атта хэнэ ты, таха юксюн иннавин бухила. Сен ата яраган, да? Ва, атта мине, мин тохпара анну. Мин бюджет пардир. Астана хайда нихер дихан игинду? Эйдон улбадым, хар бахпу. Дети говорят, Джон Сергей Ханаларин хитрый человек, узкий голок тахтеру был лагади. Это тергалы хамик, Джон Сергей, хотя Джон мы жук узкий дар. А сразу хотя не хотя деньги были хатта. Тергалы она. Эстрада сайдан ярдин тухада пяти хою хурак ти вопроска тухтин иди хмарг ми хой. А то ян хаду хлора хада хайдан ярдин. Нет, тергалы хой технически бо тух техника тут нен хайди там экран сцена декорация тут юр конечно хайду лханду баранер. Антон бу биги билинги биги бо кем рых тарга. Оло атну сулан баранер бит. Хлоры бихи булхан цена блин лан лан калют, он там была на ити барта блин хавланер. Мин ханы бина, мунна кенсерге кутар булахна, джон ага явды көстер, джон мэна кенсерге хаджива пол бот, урут икили үстю кенсер бол таустлар ки хавлана блин би кенсер аңарын хилет олроон. Блин айар ки хэлер солне кенсерде болар булахтаран олох. Бу маны бухатта хавлох утаан туран джон ныртахна, хиле олох хитрый лах, джиннахти улжен, хевлян истер был на то урок. Блин, ты идти чагар, ты гарантур, джон манекен серге с джерегин. Блин, там был артур, кен серге был кардерюа, джихани, он был гахартина. То есть, хана, был блин, кем не был артур, кен серге хами тохтар. Сулга хами джон, джихтах, кем не хани. Эти бар сулда. Блин, мулана, Ата сорны проекттер этерге һәм бер киһи бәте туспы көрәшләр дәс дәшләр дә булланы аны билинәр булланы рәһәлнәр дигәнне. Аһа, аны тәти сыхамин әпитен күрдек.
Бригин, уксе интернет площадкаларга ки рэттерин көрөлди. Аны көрөлдөр, аны кетилдер булган то кенсерге жаачылар билген то бу алык алыс албак кенсер бала турур. Билген сборны да кенсердер, солнен да проекттер болар туралдар аны булган жон сергек билдерин курду кайдыгар. Кимер албак рэтта кабылар, кимер ана менен яха келер же курдун то. Эти көрүндөрүйөгө. Атанда отчетлар булган. Этиге мен хөвлө. Жон хиджибат болуутун төрөтү токкол кылабыз. Мен ханых бар ха эстрада тигер из кохана үшүгүдүк били кихи күннәгы кылгатын олоогар муңутур чыпчал жолу эбетер кижик ыгыллыыны тоголдууну кепсир вону олок чобачы этер из кохана ырыагаята мен колубура истечи бытынын хыджам менен билин эстраданы исте хыджам менен надерим хох мен кылгабын үшөйдүк алыгынан бастабын эмтир үшүгөй кижик мен бүгүнгү обществода бүгүнгү кыргызстан бастарын эмтир эбетен номер жолун өссөк үркөтөп берер искохан нахман ырылар агаяктар олен интерес агаята олен мен көрөтчү бүтүнөн билеппин төлүйүр буллак мына ырыны истекпин багар буллак мына ыры концертке бу булар түгүлгөгө кимне агылдырын бастан көрөт бытта онтон колубура ким минылы истектагырын ким ылдыр бир кихи бар буллагына бийде барабыз капустниктерге анте девайсетерин кудду билин сольниктер ден бар булды сольникте бу сольниктерге булдар бырыкка рыгыт кастагына ырытын билер кихи кижигонна кине айыр үлетери да бит кихи ол кихи тиер болады он олеген булдар бу манна аймактарын дагыны бир дөй дулактарын дагыны тугунан хем бир сольникке интерес улакан комур түгүлгө дагы хатта итиндетер ден мен бу эстрадага болгомта ачаана үшөй үйлөк үшөй из кохоннок ырыага ята онуна таласпат болду кийинэтине ысык ыйыкпытрдака кесе элигинтей кесе дейбит эгинте итинде була бийги ысык итерикпи тодидакана эн колубура туура кийи бу тебрыхтырдактырди эн тергыл эстрадага билин сына таксан лава кийтирди мен ола кылбылабыппын жиңереттака концерттерге да жооптун эн тоо жооптун тоожоппун же бирине этем мен быхылга бийитте ылан турардакмын билети күнне концерттигер онна отурдаата те галя виноград концерттигер ылбытым хыжжамын наастындым мандык наар истебин ийнден кене пеппин просто галялах уля хаддара ураты хогус шоу оңоролларын хөбүлән онун тирехилдеге мен барабын онтон ким хыддер ийде жакка мен мамам постоянно хыддер концерттерге наха хыджа только бүтэхеген хаддер хомуян келечи тоден эти өтбакбай артисттер бар концерттергер хаддары бар бир ырыны ылдыылдар хочо таңастарын көрүнмөт болбуттар деген наретечи отен кобро эттинде туктен эн концертке бара булаканы шоу көрө барган дем улатен ыры тылыгар мелодия тыгар искохан болгон туур баканыры бир хөблүрлаган исте бар бакара шоу көрө барган булай деп атат аны мен кайда хатекпин хөбү мен жигине наха сахарыдын истеппин но саха театр спектакльди каганда күтүп баттым нархитим хеп хаттары дуу бар кижик кирбет орутку ырылары чапчан каалы хакастрадада чапчан каалы народный ырыларын истербин олок хөбүлүбүн но артисттер олаты күннагы ырыалдак тең таң да сиби күлөнө таканыр эдер чаптар хабын улана мен бу кастыгы болла кылар эдер чатты күтүрүлөбүтүн бу артуры ме ол егер кирсер би конкурстар бутер күттү бута би хедер конкурс бул тоо инстаграмы тигар площадка бутер курутун бар булачы курутун ылдыр вот эдер чаттар кебилген алу хатын камсахын бара тура жагада камсахын бар тур кырты кетере кебилген токти кэби жон эдер чат вопсенен мандык тынах
другану интригиртин хаятым, бям наблюдение лахтун. Онна это ол бирейге гапте, биреттунен индиктин нах другану истеллерин хабилюрджан бар, онна наоборот электронной музыкага ухтувут учаттар баллар. Оно электронная музыка ахлывур, блигин уранден бир диджей, это диджей дехаду, композитор курдук уолбар. Электронный поэт. Он тон ты нака боллагана холур. Это блин студент нарболах тревит холур молодежь ты научена. Бары гитара тут там баран хеджеллер блин бары укулеле лах побут тер холур. Он индине агаях пай ки гитара на холур интересно агате. Эти Артур Пикин сетер дака келер тюм махпетер биеге джаб блин ты нак дурганга хеджер джанга ванна блинге колена хеддак музыка нестерин тухна келер тюм махпетер бухак бага стяхпет. Блин колгас тахтул бару. Манна расаналар киреллер артистерга ютуберек петем багарабит тем багалстват сапкер емен доттар. Эхеге тюрденекке оту тағыз тоғын сеттеден немер керегат. Студияға бігеге телепереметен та студия тахаруы тачау барыс тектері. Анон күрәйтші дестерін бу жеттер дестерлерін күрдік тюрденекке оту тағыз тоғын сеттеден немер керегарик. Деп леген бігеге те кепсити бітігер кереққа бу манна әлбәккеге тыннақты толыру ағыят еден. Ты нахтыла на радар консердерер сильджем это ден. Фанграмма нам был батах. Дети, давай. Блин, Буллер, торт я хвани. Плюсовка ден, да? Плюсовка. Олата Буллер, колас, а я хана так сами надо атаган ден. Он ну кем аста колас пытна, где эпитнен лыр был лвут. Рэрэ была фанограмма музыка, холбал, плей холбатун, да, колас, да, это колас, да, лвинся. Он на концерте, блин, было тураллер, блин, он на кем был. Окна, он на гадаретенге, ты нах до гухо келле. Ты нах до гухо было, то он старгал, лергар, ортолор гардали, и дженкелем барам бютер дебит, и ты атах. Белоктор бит, чолбан нуттан хагалан, алларангарлы, дапсаларгарлы, олар иллихатан агаллылар, билиги буллар ухукту келенерер. Ухуктуга буллар эдер үшу бай белоктор баллар. Төлөннөр болду, үй суула болду, мен байым үйдө лэхэ жибут, байгаллар болду, лэхэ жибут көрүрчү туктарым, белоктором. Бу белоктор концерттергер жонтого жибаты иде. Наха багараллар жигине хэтте. Туктак биле тыңнак дугуллар концерт кэ жигэ бутун багарабыт багарабыт дилдер, окунан баран буллар жигнакты ондук түгүлгөн итери дакына. Бен катчыгын уган турунган тыңнак дугул буллар даганы эн бу фонограмма концерттаг икки бүк орос котурагы итери яңгер. Онон орон турунган агаллакына тыңнак дугулгар залын агыяк булар. Дугу. Общество, общество яханата жадайды. Жадайды. Тогда я таким был. Фонограммные тургенник илнуллар информациялар ирелер иннек музыканы кини того хабилер букунгадыла агалла. Блин, тогда на залла бут ангар дараже бут инни тигер син тулаллара о концерте. А то ты надо голом буллар кджик олок джин нахти кхалганы кора хеджер эй гейти бар. Инне зал крангара ичтех бут батагана багва. Крангара буллан юре юре концертиллер. Бир кратик тема вот танна. А тян халлути хандывин. Именно развитие. Именно развитие день капсети болохта этого. Вот обу короче холодно. На того лагалкана эстрада гайтеди. Того бух па кеша барди. Айтюнска ралларым баллар да. Айтюнска ралларым хохтар. Поскольку мин оно банкам барс вапан хэт. Обу Лена Улана. Это не улетин. Улетин чертишь на интер то это хане кине продвигает дир булади. Кине будет давать колорлар. Бу кине Улана талантнен хайди динетер. Кине Улана продвижение. А ты где, когда ты пошла, когда ты тахсаген? Интернет. А ты вот, бу блин, дигнал аях кинет тех пунхеб. Ян хоплестен на хочу эдер волбар, а школа не бтер битого, манник эдер учеттар инрктик истелдер. Хиджаллар тох бар реларин бар тим бидельдер, ану тоха тох бар профайлларга международная айтюнска релара везде баллар. Это сахавола. Сахавола. Ол кини концерттер инрикти хиджалар. Москвага, Питерга, бу сторигин постоянно көрөм. Ян Хоплестин. Рэп. Безнадежный. Он инрик хиджалар, инрик истелдер. Котору идти ол. За счет того, что продвигается в социальных сетях. Интернетка, айтюнска, тоқа бардыгар, сайдан игере.
бир билде, а хотору на всю страну будет известно. Ох, Олателина, это так, не? Туха ведь, бу, облигин, а нынгы технологии, собственно, генеран, ол айтюнска, но мы не кидданера облигин рейт билдер димаран дианда. Ох, не ханаваран, потах. Оннук. А то я бар был ухтахан, кого мин, мин айтюнска, китэнча, он тет хлахтан бар был. Уже ханнера Казахстана, Москвага, атын короттарга, егин билектерин бағарар боллақына. Джон Пулюхан был консерватором, который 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 конечно, кому для нее было. Она же была на бойке, холобра, этергелы колюнены, с этим не джон Хиллор Блахтилена, он на Артур Ди. Она им была на Таранде, ты на другом на Лехтахтер Ди. Им была на Туран, ол Айтюнска Тахтахтер. А чахай, давай, ол ты на другом на Мин Ламба Тахпуна, ол Ламба Рамбан Айтюнска Тахпуна. Он был тебе. Это им холобр, ты на ты Ланган, им холобр, блин, тебе площадка в этом бар, YouTube бар, Instagram бар, и на раз что-то соцсеть бартаварди. Он холорбен, ты на ты холор ланг нугаган. Джон Энтус, это не три гергир. Он на холор Эн уже бегар аудитория хомуянген хин холор фанат нан был один холор. Он на же он нуганам баранген. Очень ставка. Вот да. Энгрен ланг. Очень ставка ден энгрен ланг был. Холор и ты соцсеть ден то она. Джон Нуркадилер, миллионы лайки, он Тони Гренелер. Давай, покажи, на что ты способен. Буки, и когда ты на огромном голове стадион на концерте, ты уже на кейнагала муста. Вот результат. Хеп кетер билет нен хеп. Беги, говорю, бу билинге хака эстрада та инне подкованная хох. Билин соцсети кен тоа мапу пеги, вот та. Тоа на хатир бодлах путна там. Брастыгнен, конечно, кое чулер мехде тоа хос. Наму ах там нахту тоа нам. Оно хепке бу тарелдер, доктор, и те цыган насуне. Оно беги олку нам баран эдюхан адаманна. Улдын дагыны, бу ахан еркейне музыкан рейхтон ровун диян баран, бу кехи тахаран, эйин арас кубыт калыям дейх ухта. Бу кехи ис тургун көрі ухта. Ола та бу ол этерет иен келді. Мене минин таптатым агу нам баран, таптан барамын, таптан эмин тоқтан қалым ден исқуанына ғырыны. Миллионнен арас кубыт калар диян баран, бу кехи эпетне сүгер қолу бұрады. Бир миллион лайк бұл ұлла ол рейта. О, бир миллион кехи итерігі хылы көлеуіне итилден тағысты. Алла та таптан ян таптан бараған бейе қынады өте. Ото бұ кехи джыннағы әтір кехін қалан қалы, бұ кехи көрбі қалан. Олейін бұ жынлырым, әпетіні сүгелдір. Тоқы, интернет сетімігер әйгетер, еміні үрігіті тағарар кехи, исқауына дірін, тол күйда, үшігі көрюйләк, күджік тоқыры үйретеддәк үрігіні тағарыпта. Олады басары көстің бол бақы, ес өтті бар бұқты. Да, эстрада отчығына күджік маститы, эстрада авторитетіні, эстрада күджік жону үйретер, жону табдымты, полный зал ағылымты болар. Дүшовай туыр ағаныр күтімік бая ханалы қоғанына үрігіні тағардың тағарығы, конечно, тағарығы. Тойтан кене возможности есть аудитория, эти пипекуды, площадки есть. Тағарығы, но это последствия дем бар. Общество, он тон может сгнить, может деградировать. Может то. Илан көрің, блин, қанды күрегіттер балдары. Хорох күрегіттер бұтын жокускай келдер бәп бітті. Утырса бітті. Усалын алақ кейін тақсы бат бол. Тем более саға. Тақсалар дей көрің, блин. Бияқы оның артыстар оқтар батты. Бияқы оқтарын еңдігер. Бар бол оқтар. Оны көрі көрі. Бар бол оқтар. Сәр жәр білейін әсетінді тияқпы бияқы көрі чүгітті әрдетлер. Үтегі әнен. Мен бұлана маңызы ана алақтың бейім әп. Сақа эстрада түйе білеген техническе түтінен мүктіктір. Мен бейдіңіз өзі бұғы істелікпін сәп. Оны екейінен болағына
профессиональным музыкантом. Тринах, учигай, тортер Еханада, Томас Белек, артистер, тортер. Он на волате, музыкали, не киллерам, донору Бартон Букьон, киллер, это. Музыкали, когда мучит театра баса, хат театра баса, кира, юмора баса, это. Хасан, лава, кахаджана, атенгел, и киллер, киллер, это. Музыкальное образование Ларгохтер Холовур. Киллер Беллер, Мандак Юринен Халандер Бевит, Кугахпутнанистон Холовур Юринен Хвати, Минимион Холовур Юринен Хвати. Оно, Блигин Боллана, до музыкантов Тен Холовур. Кирилл Третьяков Тен Бете, он усыларга лучший гитарист республики им был ходит холовур табук бареддане Кирилл Третьяков тен гурдах бирно холбанор ходит вот эти блигин бирим эти мехаддести во эти кинлер холовур блигин огобята баспитывает хеджаллар холовур вирет хеджаллар блигин эти никакалам бутин кенне холовур уже эти провал бут холовур пропасть бут блигин хитюх дианы вот эти три гармоничные охрылар ден не то хотя бы Тумин бэм рэя вон карала, манулана. Гармоничные охте. А так кем хэта хатан? Бэм чё карал макам лайк, обсэнэ это было. Ага, обсэнэ то... То мин ханых пар блин, чё гармонию лайк, чё мелодию лардах, рэлара и лалдар дихан. Эти была проблема отцов и детей дин, хэп. Хим бир, манник, ник вихэ, бли, сахара нэрэ орта хастах чэн, хим бир хэ бля. Техническая тема тохсирди. Тух кемулар яньер, блинги кемулар васет тархора бурут. Легенте ко гитарам динратун, эвтер сергелях тух нанратун. Студент барталдир. Блин бу Артур, инде кинде киндер товар стратаха батырларым блиеме барылдылар. Но оно бил депит бейге. Ким инде курдук бил. Ким денте студентер лырлар сахсырга инде туара бар. Ите тоа ите поп тоа популярна бу бит нетевинде. Холор блинг блингерлар холор барта таптал тух нан денди. Оно жон барта мин Касте действительно, энергия бахте действительно. Имея барта таптал тухан энергия дилдер холову. Оно бандек биеха, хака страда тир ордок отвлечен на эти маларга холову релар надолар ден. Хадивур. Вон на холову и те имея уровень бетен олах под уровень кордерер. То аде тер. Се бихиги мея салгах под артур колгас рекламатов тут. Я буду тебя продвигать, ты куда? Он меня как раз шевит на. Ладно, не знаю, что ты лирик где. Это как раз люблю где. Перерывка, мне кажется, одна короткая кулямин. Бидда страда, ретим наизусть пить пеппинди. Но народный релар олс. Народные рены хандыгаты аны девяти ваны мин. Туганы береде керете, тунары ярыйда ханга. Отчет вы, Дерлина, и тебя не тынде холура, ола и тюнские, и тарсады для детинде. Он берегин, и тебя не аны тараган, бэйн, бэйган, и тергалу тараган, народные рены лыбынде. Ола та хайда гарылары битет чоуна? Эстрадаға олады бірін үші үрелер қоқтыр. Дегенден, әме дағаны манды көлден көрдіққа күрел дақпіне атын айтуын сүйін тоқты қоқпы, атын үрелері істіпеппін, қандар тоққа юбилейге, добыра әнекке оларын істіпет кемері әме ақсын оғынер ұллағытын істеммін білер боллағын де. Оның тоқ күрдік бұл, воспоминания да. Ете бұл ғана дегенден, Лена, те әнеттерің құлығыра біле қас күрдік ұрты болақсын ете құлығыр әтелерді. Үрі барты әм бір білден тұрар ұлу әйміне болан тақсыбап бұл әді. Ете бұғығыр үйелің үйеға қалыр ұрылар бар болықтыр әді. Мәне үрі барты бұрыстой, ұна бұрыстой ұрылар болулар енден. Кім бар ұланың, бұл үші дүрені, бұрысты бәрі ендені, кім бір қаз бейді кейі бәді талар бұл ғай қатты қалыс? Олың күрі әтчін астыранетін табар, күннағыны табар, набалевші тарияр үре бұл ғынады. Әйін тария батының, набалевші. Әме, тут хочу поспорить.
фишка должна быть. Тора ураты волохта. Потом вот Уля, Галя концертер. Я и нар стерыры гэттерым болбатах. Просто там старын, көрі... Кемер қарағынан хөбілер, кемер құлғағынан хөбілер. Оты бұл құлғыра күрәтші бұғынан әтәған ген. Ол ағы біғеге ұрығыттар бәбіт бұрыбыт, біғеге сайды хатамыт құлғыра. Күрәтшіні өретәс біппет. Үші проект соғой, коллаборация соғой, жывой звук соғой, бұны барабан нақ тоқта. Бар, барта бар, ол концерттерге бар. Ол аты біғе, наоборот, күрәтшілер біғе өретәс біппетінікке. Ол аты экран бар болуқта, қаяндағыны. Қаяндағыны әттеті олар тұқтақ артыз, бір таңа ғабе өнің өтінші. Бартын күйіттердәк болуқта. Дегенден ұрық талаған нақ жүндір тақсы етейт бұқынды. Қазақстанға, Россияға, Киджайын тақсы қатады дейді. Бетті үші продюсерді оқ бұлақ бейе қолық түр дейді дейді. Оны білейін үйден көрдіққа кем тақсы бұт бар еді? Зарина Капырина, Утай, Кривошапкина Юлияна. Тоқ барыда кендер этнический қоғыс болдықтыр еді. Саха культуратын тердерден бұлақ? Уран, уран. Это этника. Этна, шаманизм, индийнен делары. Немножко эстрада тұнатын, но, по крайней мере, кендерген бір хақа атын көддірі айдалды. За пределы тақсанына. Олата бігеге эстрада өт бренді тихет сағады. Бұл бірақта. Ота ембі националная идентична ембі тұта айдағынады. Националная идентична ембі ба. Эстрадаға да тағыстақына ән, хақан ноталарын, نچلی دتالنن الله، هاکن توگا دو هتا هجر بولا نسیم بیرولاتن، نسیانه ایدنتیش نه انکسته هجر هتتا. اتا ییست خلوبره استرادا نپرد وگایده. آن نه تهاتی. بلیگن جکی جاخ نچلی الله دره، اینک جه هاکاتن تینن تو تهجر نچلی غاکنی. آل نچلی لومان نه نچلی آبادت نابرود، اتیکا خودکی هیلیا هتتا. نچلی نچا آموگار نچلی هنگارا مختارگه آن نکی هیلیا. А это и есть, а, бухака Владим, это и есть национальная идентичность, тут агаджаган. Сэп, он эти блин, у тебя бытаны в рвидине кэттан рэдж. Хэп, у тебя в рвидине кэттары бир бэлёхка кирбит, оно хомухунан кэттар. Ола ты бихиги в рвидине хомуспуты хиллер. Ола ты бихи кэрдик брэн бит болон сэп это было ради. Болон сэп. Он там в рвидине тэккади. Ким группа кирбитти, бирем анна джокускага лотын аргым оттар. Little Big. Эмбе дағана үшуе тыллағы ендейтті. Ну, Евровидения, хайдақ тыллағы жанры тавады. Но это же нужно. В Европе слушают только их из России. Ребята, ребята, не сопоставляйте Россию и Европу. То есть Европа, она уже старая. Старая. Она гниет изнутри. Там даже природу отрицают, понимаешь? Мужчины с мужчинами там женятся. Извиняюсь, конечно, да? Я в эфире. Но окунамбаран эти не идёху надо. Эти ни в коем случае. Хаха эдерычата аргана батыгман. Тэгэдаган ол Евровидение андойду Европа бары хударыстывалара күліктэгэд бэлёхтэрэ. Олата. Үшігэйден таңмы. Эн сақаны ылдырроллаққана сақасирегарар элла дедіне тәргін ағанды. Ох, тұғо. Білі мен Мен бәйім бұл эстерада үлілі бөтім екетенші үкке ұқтан. Білінген әңіл үлілі еңдебін. Ол ұстатығар мен үлілен-үлілен әппет бүгінгі тарих бүкі қалқалы бұты бартыр еңінінім. Манна кәлін ағыз әфірге әттілдер мелодичнес хуақ болды дейді. Сөбілі әбін талан ағаята дейді. Сөбілі әбін ағаяқ үрі тақсықтақ дейді. Сөбілі әбін продвижение хуақ. Сөбілі әбін көлен олы рер. Сөбілі әбін барыта меген қайда, но мен үлелекпен бағырамын. Олейін Онтон Сылтан мен білейін бұл хақастырадатын, мен бәйім үлелекдер әйгебін атын тағымға тағар арғынан. Онына әмейте білейін сағылағандар болулар де, әдір олықтар бадылар, кем нәқ болуын, киджақ болуын, әмен чек, әмен олықтар болуын, сноубойстар болуынлар. Әтіндік арас тағымға тақсан еңілер, оны батыған мен бәйім, Бидде бирирен мелкайдан федеральный канал го костен халар ере бидем болбакка мен хеле програмане онгорарогнав. Овесеп оннан упкрдонен булунан ајте не мале денги. Бије бије ви таа мотиве. Хепта. Там маски е можда копеки, а бије хабол е не мале денги. Поверете мне. Ол туго
программаны мин атын тахамнаг эт музыкандар бут хох тилдер хэтэ хэп кэдер бу билигин оңра хата тахара атыл музыкандар бу агаяк мастита музыкандар бут олар бары тэннан тарканан хатал онна билеби мин бул билин профессионал музыкандарга нотан нын төттерен бу хакалыйрылар бун хубу мантаманарлы өннән бериң демин оны атылаханланмын хыл концерт программа отыран дем ол онна буллар хакалы тылнанар бул баккара мин бен хакастрадатын атын Аллахом кеми истем багарам. Оно баһлыр бар мен нучылы лых буннады. Тәдә улып тагыстык нучылы хаңарарым иннигер. Мен нучылы ирелары эми бу программа оркеллеттердем. Бен дә хурит бу ирелар бу нучылы атын да җоннар ирелларын ылан бем бебер бу репертуарын устыр. Оча мен тинген бир билдиран дә. Әлеге тече туна салгык бетер ич яны тинде тиннак дурган дә билеген дә бу до музыкантов хобаны бут бие онны кете хана гайлырлар. Кайдак ич билеген дә музыканы интерьерге бите көрәбез. Дерево холста Максим Тылы Яхибирови. Витоке Хеннен, Кюндюк Рачилер, Олег Драба, он это Бегибо. Музыкальная студия Кален Оларовут, студия Кэпстен Оларов тема Атын Сагары. Он это был Эддер, музыкан Оларов Кытта, Корстен, а так тепсен Оларов Кэпстетех Пеп, Белегин, Белеге музыка Тухынан. Драва Оларов Олар. Сепча Кэпстен, бу Белегин, ханык музыканы Эддер Ичат Истери. Меня зовут Юля. Мен сынабар бу кемге эдеречат поп музыканы билер. Мына билеген музыка сайтан эрер. Атын арас образтары бейте ылынан эрер. Аха, Юля бен ылдыгын да? Бен ылдыгын, аха. Канды кырылар ылдыгыны? Бен мен рок, поп, анлык же направленияны билегын. Угу. Онтан эн истәчилерин кимне аган сынабар? Эдбех, эритикхэм. Бенкс астылахтырык ду, эсэ хастахтыр эмэ балы ду. Хастахтыр эмэ балы, раз. Хэп, Мақтал Юлия, халгы барын хэк хэйн. Хэп, бу адын солын ким дэни? Дыраулырын, мен атым Аял. Аял рэхэпы. Рэхэпы наа. Концерттерге жачыгын да, кыттачыгын да концерттерге. Бэм бэлэхтэхпын, ол бэлэхунын концерттерге нячуэпынын тухэ. Ага, қанды қырылыр ұлдығы не? Мен ғұрпамынан бәбет, ғұрпыт әрілер бұтын ұлды бұт, хақылы. Ага, хақылы. Ага, чүгі бәд. Сөп, оны халғы бұран неге қайын, ақыт сол күт кем деді? Әдеке әнен мен адым Туяра. Ага, Туяра дұраба. Ән хан ағар бейгі сахабыт эстрадыда төйір сайдары? Мен сынавар білген отан саха эстрадыда сайдан ехер, ол күрдік болуғына тон кәлін әңін арас проекторға күтталар, онына біле атын форматта концерттері тәрелер. Олеген сайдан ехер дейханы бұл. Аха, сөп, кейін сердігі соғыру талағы туап сенен әңеге қолабыра? Талаған? Білген болуғына Хүрдәй қалбақ хақа рәйхеті соғыру барын арас конкурстырғы күттір, онына ұнытығынан ұтын арас проекті ақшынлары ме бағылыр. Сөп ол аты бейгі, бейгі кәбітеттен, сақа әріттен еме конкурсқа күттайшыла бағылыр бітті? Бағылыр. Сөп, наға жүгей. Халғы барын еқін, онын ұты бұл олы, әйгі ұнвыка көрәчілер әттін ұзы әкетен көрбі күп олы, әкі әркін соғын? Мен аты Николай Павел, бұл қорыққа верінен жауынде Керім бергі де олысын ойыз проекттер қыттамын баланы кейлақ болдым. Аха, сөп, ән ханағар қайдық бігігі аң дойдуға білдек бұдың әбі? Аттан қайда білдек бұдың бұл вирусының видеоларды арын өте өкінді. Аха, жіндік білі бәйін видеолы ұстанның интернет пікелерінен ұжы білден керім бар аң ба. Тәйіл бақ просмотрдақ, тәйіл бақ керейген білдек өкінді. Сөп, мақтал. Хәп, оның өттің бұл көрәйтшілер бәр көлі өтшіптері бігігі үрігітін анықтың бағары өт. Жай қағылығын. Yeah.
бет, неге дәрі жақсы демек қаған бақтарын. Ана музыканы қалдар әйтінің көрсін, өртеқтар әйтін мағарауын, бұл әйтің қалғы барар. Күнігі рәшілер бе, ете көрдік оттан Максим бұға қолбанына әдер ғолар қайда қылыларын, қайда қырғаны хөбілілерін етті бет. Онтан беге бұ кәлер бетін әкті өмек бетер әсірі тек бұт. Онында жа күнігі рәшілер бе, сыналар бетін мен сұриоларын ағыз тағыз сүйесі 10 тет, екі сәтті 19 сүрбекке 6-10 екке. Түрден екі тұтағыз тағыз сәтті студия бар немірді. Рүгіт әлбәғі үшігей әдер жон ұлы тоя сілжалары тоқ қоғаннағы, онына манна бұққылық керетін, істәтчі бейтін рүгітін бұлар әдейін сыналар өнлістілдер. Әте бігігі бұ реклама бұр үхпеттеніне, жай бұға қолбан ұмыт әдер жон білінгі көлігіне оғылар үрелерін төйіктерін етті біт. Дәхе ана атыр қайдағай? Концерт индин бол батах кинерге. Индер хайен площадка хасада саксади утра. Каждую неделю выходили, пели. На днях были барга, кафе, и батнахи. Живой музыкой. Был передача «Халын тэпи пюте» эстрада вот салгыта ханавари, хайдах марейдин. Сайдыта дек марбапун кайсхата дегенчерди көрдюйте олары. Улусага, бұл бардарға, паркерниктарға олар әп, тұқас бігі әртіз білен тұран ұлыған сынағатарды ғақтақ дегені өн. Ол ғыламаран ағай қылымдан ол ұлыған тұқ көсті ұлы. Бидде емет ұлы ұлыған сынағатарды ғақтақ дегені өн. Ұлыған сынағатарды білінге ұл кәлер көліңі ұлыған кәнсерге тұлыспат көрдікті? Сауық. Қаз бидде әртіз бәтін көлігінетін бәтін стәтшінің үйден тағарыр деген бар бұтады. Оны білген әте оғылары істер оғылар әме кенлерден ол ұлақан театрға кәнсердерейін әрәйбеттері болу деген. Құлап ұрысты жоңген орындықтырын оқылып. Оны еңгінігіне кәнсердіктерін ең әбе болу деген. Кенлерге мен әдіп бар. Айыр кейхәне тұған ұрағаты? Жоң әрге әнірілің істер білер таптыр бұлықтарына керен кәсірін көрелері тоқ қоғанна құлы бар. Түмік ондық жұтыр бар бұлықтар қанны керекер дейі ағын, түмік оңырығын бәйелер. Бұл қанны керекер чекке бір сылы егер бұл үйт бөрін айып бұл, бір сылы егер бұл үрелігін айып бұл. Қанны керекер мүнге келінген оңырығын дейін келі. Ол әтәйін бәйеге қанны керек түмік оңырығын. Бұл айыр үлі бәр, олағы мұстады жарықтан бұл айыр үлі бәр, бұл мен түмікпін көддіребін, көрәтчім әйеққа бұл көддіребін де. Ән ғын ала дейін. Маны ғын ала, оны маны көрді. Бәйеғар дағын дұғығыр үрәс үшігей бұлар, түгір үйтеспе күддің ғана ғын олыққа, көрәтчігір дағыны хен әлбәк үйі ғананы үйтен қалдырып. Әлі ол. Да, істәбіт. Үтек ехінен, ғанағын әйт бағалысты. Үтек ехінен. Дарабылар ол. Дарабылар ол. Бұл мәңа қаңыстан әрі ебін. Аха, жәрі. Бегі культура бұл қолланы сайды бар теңі мен ола сәп-сәспәк күн. Культура әйдәр ұрғаттар бұл тағымары олы сүрден еғер. Аха, сақа ұрғаттарын әсемен еті центральна көрат. Дойду ұрғаттарын бұдан ұрдырабын. Ол күнім бұрын жем, бұл мен самай сәбіләбәтім түгейде. Жәрі? Суалында концерға ұралла. Дәбігі құлаптан, оңыстан ағай түйребет. Ол кейден бұрын мұт, бұр ұғыппытын доғы ұқпытыр дұлы істияқта құлақты. Ол бұл ұғыппыт үшір ұрынылы, отшимы түрділі. Оны ағытын барысын табарыстарылылы, мен мұны олық сәбіләстақыт. Кеден полностью концерін атыработкалыста. Бұныне әтәрім ұтым әпті, бігі артыстар, бігі директор біт, бігі халаятчы біт, бігі көрәтшілер біт. Кенелер тұқтырғар бігі келі абып біт. Құры басы концерттәрі әдер, кенен ол жон туыр қарғар келі әджер, жон әппі тұлғар келі әджер, кенен онтан тақы ұқтақ. Кене бағанатын толыр ұқтақ, от көз бар бұқтақ, звук бар бұқтақ, экран бар бұқтақ, күйіт бар бұқтақ, бұрты бар бұқтақ. Оны тепчеке ғына ауырықтыр марылар. Ата тоға түйетер ұрынылдыр еңдік? Рыға тамды күрек? Кем оны кәсер дәбетін бір бәппені әрі-әрі? Ода, әм, бәйлерін ұрыларын ұрлатанына әрігін
омрачылар ди. Ата хлабра. Ага. Этебилдер тохтен булры. Ырыя ячы бүгүн бейлерин ырыларын ырлаталар. Ону биле кинини ырыя ячынын бейтин истегенлер, он тото булдар элбагарты биле бейтин ырыларын бертилеп артистлер келенлер ырлабытын. Ону астын мат түгеннер болунча. Буну мен бем үлүлөбүм устадыр сольный сольный ден ото дүгүт батта күндү көрөчүлөр. Сольный ден ото бир ыры дейтин айыр кеятин күндөр. Сольный программага төт ырындан сольник табыт кийди истелик бим. Аны төт ырын ламбыр ыты катталган айтам. Тох булуа. Жара көрөчү себеп дисер. Истек сокры. Жара чекенин. Уй. Истебет. Бар күндүн көрөт. Дарабалар. Дараба. Хая, алло. Дараболарун. Ага, балыста пик. Хангара осы эле. Эче кенне мен булганда мен тең тең барабын. Сахастрада табии хана брот на улхан мык сайдан эрен кескелок. Же бары хаттар бут мен мык сайдан, эстрада бут сайдан эрен. Аны бана булырын боклора бииге айгылан. Концерт дегер жүп кетсет. Айгылан концерт дегер жан барында хаҗи дикулок ду. Яна айкалем мит. Просто лок сулага тохпудым бардым жеп курдык та сылабытым бардым тарамытасына айкал беппит. Олон болана ток бар барта эстрада бут эстендикин сайдаргар кескиллер буларгар багарам. Мактана бут ага көрөтчү. Ага көрөтчү тендик эмоциялык так. Ага. То арас була. То ким хатап кеде. Позитивне түгөттө көрөктө. Ким түгө кенсери хайда гаспытны көрөтчү хайда бар ханылым. Э кимере о наш кенсер гертин хасны бүтүн мен эмоциональдык этен тапты он то кимере ол же кенсерге хаджан баран. Кимер табы концепт, кимер табы концепт, кимер табы концепт, кимер табы концепт. Эм бир ки улланды. Хасыр тынча ки ханатын эм бир бараларын 301 ийли хабанылан атан тайбы. Аны же билен тасет түгер таксига ден бет кылгас калды ден нетап ки кара. Колор телеген те эттин же Москвага тиенген дойду себер сурагырлар оңгон рең отторон дучалы. Эн төһөдө аны ол биле улуп тагасты хаңардар гын хаңтыны бар дедим. Биге страды бүтүр этрес аны дойду таксига хайдагы ити кей-поп ден бар ди колор кайдистер. Тогоры кендери хударсты бети өйөн тахарар онон катчоң остор. Бихенни кыер кыктак бит. Национальная политика не хөп көй дүлдер кенилер. Эти хайдылам уктырын беха буллар беги национальная республика бут дойдубут егер. Батта. Дойдубут егер көддүр яп бодун бара буллак бодуна эти хамы хөрүнө ден национальный идентичне тутук бодунада. Эми нучылы дилла бодун кенилер хан тим бир хакам тигине бар болгондан. Ол нада оттон дойдубут тагар таксы кымбарар буллакына де оннан мен тохта ден теркамо онна тийти кеген. Ага, сахаминен били вой эй голос тенге баран кастинга кытта хэджутын кулу бара. Итинник ахыр кайдагы. Олонно барты музыканнар те. Музыкан ки ахыр. Той манык ден мин көрөбүнө манык тал буттара. Шөйдү кылдыр онна бәти инструментке нюр дөнө барларын буттара. Онна били бу картинка шөйдү көстөр кытта буттара калбара. Плата мандык булла. Кинлер эти программа холор барта уже үйрөх так дөнөр бара булстырылат в основном. Ала ту верх надо где-то. Или самородоктор. Ала ту хлор кихи уже инструмент гатан он юр, он гармоничный гатан тональный гатан лыр был лан, ала ту уже туара образование лах был лан. Разве? Ты были лыр был опыт даже. Он на хлор атоном уктор, хэпте. Оголорун, барларын хлор музыкальное образование лы гатан. Тох пар били лях джоннорун блинги хлор звезда была Хеджер Джоннер Холлур, бары музыкальный Холлур образование лахтар, хотя бы бир инструменты на гаты выбор. Во всех развитых странах, Япония да, Корея да болдын, обязательно бир инструменты ого ойнёк тахты. Беги был Казани Хаджипут, ким Агутиндар концедрига Хаджипут, он Валерия Хаджипут. Бо простой концерт, Вася. Бу лахан коракы болар концерт. Албарысты болар ебит. Мен хара ден сай бит. Бу хара маник турар, бу маник караханы булар. Гастрольник. Анны уланы бик кеде. Опынан баран тыңнак дого. Тыңнак дого хала. Бәлри дәҗелдә бик чи бар. Анны уланы бир ки Москвадан кеде кер сүйп бит. Олык керен маник оларын кепсеп бит. Бигени бу маник алтыс бит. Анны уланы. Крокус сити иңравын дир. Сахар хаттар. Мен олык сохаян калды. Оңравыт үстенчи кеде, төттенчи кеде муньятты бир. Тука андратах. Ал мен то оның орнында күдән күрдім. Мен бүгінгі бұл кәсетіп күді. Қанды кіргіттер оны тиеқті ақтар еден. Бұл нені опыт бәді жүйті артистер баран кәнсерді әбіттірі, отзывтыра
мельтуховосите, то это хай ксивартованник, тухтин корпоративный регистр курдук умытарте. Тахамкара. Тахамкара, он на бюро бетерин курдук, саха бу именно культура тен джайдерки хилуха яхтен ман билете абтарте. Вот он на эриддагане мен колора бу багаре диеди. А четвер биге. Кими кидам биде. Если четвер тахсар воллах патна, он кадык куптах суддях этинник. Белгимен, хакастар адатыгар бу бу келени хер келенени да болдун, бихи келенени да болдун, хастах да келенени болдун. Бартан хабан хаджар ырыгыттартан, ырыгыттар бу баллар а деген. Хеп кетер бе, эстер адат наха барты өлөн түшпү бу батак деген. Ишүгендин хин местенден баллы бул. Бу кулу өркөн бар. Ким бар, күннөй бар. Бу жонун үс келенеге үйөннөргө теңинен үлөлдүй де жондор. Кенине осколоолор да билелер. Бейлерин да хасылақтыры білелдер, аға да күлдағыс хасылақтыры дағыны білелдер. Бұ сөп қаңызға дейбін. Аны бұ жондырың бұлдар бұ хақалы үретілінен ұлағаттар. Кенілерін нұчылы үтілінен күрата нұчылы үтілінен. Ангелес кәтілінен ұлдылар. Клип, оңырор клиптері, таңар музыкалары барты тағымға хаджар. Олығын бұлдар бұ хақа эстрадатын бұ енік өттігер хаджар үрігіттар бұ. Хоманттан әлбәғі ұлығын сөп жегіне эстрадаға үлелі кейлер үтчі. Қаз бидді рүйгіт қайдақ интересті ағы. Бұ бары рүйгіттар олар бұд. Қаянна ләгенте ол Москва атын ұлықтақтын. Бағана атынатын бұл ағы ұрак. Еғі ғыла ғорға дейік. Бағын мен ұлықтан... Я не про это. Ты послушай внимательно. Бұ қолы бұра үркінің Олаты бары көлінің бартын қабықтақ деп? Бартын қабықтақ бұллағы деп, үрігітің деп. Тәуінден бәқі бар, өтшінден бәк көрәкшілақ бұл. Өтшінден толуы публикалақ бұл, өтшінден качественден бұл. Сәбеке құрдық, бүгін бігі эстрада хайдыытын тола санабытын атастасты бұд. Көрәкшілер бітеме олыс әлбәқ кейі сұруйда, итінеға Көппітін сөрбітін әдді-әдді-әдді-әр ұрғалар ұлланнақтарына күрдік ұраққа дері барық біттен әті әлбәқ көрәтшіттен кейдден он. Бүйін көрек көйленгі жетау күтер мақтына бұд. Сөдағын ұттан күрдік әтіргеділі ұтара ханалар әлбәқті әтелінділер. Ол бұхана барыта қаз бидді кейі санаты бұл білентір әрістрады